Ndikulandire nsoni ku podcast yathu ya Kuya imene timakhala tikutsindika kukambirana nkhani zosiyana-siyana zimene zimakhudza kagwiritsidwe ntchito ka ndalama m'dziko komanso ulamuliro kuti umayeneka kuti uyende bwanji. Ndi amene ndikucheza nawo mu podcast yathu ya lero ndi omwe aja Dr. Mcbride Nkhalamba amene ali mmodzi mwa akadaulo pa nkhani yokhudzana ndi kayendetsedwe ntchito kabwino kaboma komanso kuti nkhani zachuma zimayenda bwanji. Ali ndi ukadaulo kumbali ngati zimenezozo. Dr. Nkhalamba ndikulandire nsoni ku podcast yathu ya lero. Zikomo kwambiri mayi muhango komanso ndithokoze kwamvera athu ranakali nafe. Amene wawa siri kusiyana nawo ndipo sakutisiya ndipo mwapaderadera ndathokoze chifukwa chonena kuti ndemanga zimene amatitumizira ndi zimene zimatipangitsa kuti tikhale tikupitirira nkumakambirana pa podcast yathu ya Kuya. Koma ndimafuna ndifunse inu ndi nzika ya Malawi? Ineyo? Weni. Unzika wake ukuchokera pati fuwa unzika utofuna timvetsetse tikamachoka pano ndikamati ineyo ndine Rachel Muhango nzika ya Malawi. Timatanthauza chani? Zikomo kwambiri mawa. Choyamba ndingofotokoza kuti nkhani ya nzika munthu akaimva wina akhozomata izi ndaphunzira ku sukulu kuli civic education adandiuzauza koma ku sukulu amakamba zimenezi kudzera kumbali ya kodi munthu udindo wako ngati nzika ndi otani malamulo nzotani samakamba zinthu zimene zimapanga zika kumpanga kuti zika iziganiza mu njira ina yake ndipo zichita zinthu mu njira ina yake ndi zimene mafuna tikambirane. Nde ine ndithu ndine nzika ya dziko lino chifukwa chokuti makolo anga onse nda Malawi ndipo inenso ndabadwira kuno ku Malawi. Nde ndiyambepo papano ndingotenga kuti pali lamulo limene limakhazikitsa kuti nzika m'Malawi ndi ndani. Pali lamulo limene lidapangidwa 1966 ndadza lisintha 1994 tikulowa ku democracy kunena kuti ayi nzika ndi nge pa 1996 adadza onjeza zinthu zingapo mu constitution imene lamulo likulu kwambiri la dziko lathu lino la Malawi. Nde mukatengera pa lamulo limene la constitution nzika kuti munthu khale nzika or mchingereza ati acquisition of citizenship. Choyamba ngati wabadwira m'Malawi muno ukhala nzika ya Malawi ino ndi tanthauzo lake ndi fotokozera kuti ukhala ndi zinthu zokuyenereza kuti ndiwe Malawi ngati wabadwira m'Malawi muno amati by birth. Chachiwiri by descent ngati anthu akubereka iwewo ndi Malawi kaya wabadwira ku Japan koma ngati makolo ako ali Malawi iwenso ndiwe nzika ya Malawi. Ndiye kuti umatha kukhala ndi nzika ziwiri pamene kuti musanapitirize ndidzifunsiratu pepani ndidzikudulani. Chifukwa choti timavonera kuti ine ndabadwira ku Canada ndine nzika ya ku Canada koma makolo ndi ku Malawi. Ndiye mukunena kuti by descent ngati makolo ali ku Malawi wabadwira ku Canada ndiwenso wa ku Malawi. Amenenso akukwaniritsidwa kuti ndi nzika ya Malawi. Ku Malawi ndipo ku Malawi apita kwagwira ntchito ku Canada wabadwa ku Canada kuja kubwera ku Malawi ndi ufulu wake kukhala nzika wa dziko la Malawi. Okay, Canada koso akhoza kumpatsa kuti upotu abadwira kuno ngati lamulo lako kumene kwamati ukabadwira mmenemo mdziko mokhala nzika akhoza kumpatsa uzika so ku Canada. Amati dual nationality zipo zambiri zokhudzana ndi malamulo amene titsindika mkati mwa program mkatimo. Koma choyamba ndati ngati wabadwira ku Malawi ndiwe nzika wa Malawi. Ngati makolo ako onse awiri ndi Malawi kawo kabadwira kuti ndiwenso nzika wa Malawi. Imati by birth by descent. By birth yoyamba yachiwiri by descent. Koma so kwati ngati mzimayi walowa pabanja ndi Malawi wakwatira akhoza so ameneyo kukhala nzika ya Malawi. Amene mzimayi wa dziko lakunja. Mzimayi woti adachokera kunja ndakampeza muliyendamo amene watenga banja wakwatira m'malamulo ndithu bwinobwino nzika by marriage. Komanso pali imene amati naturalization and registration kuti pali malamulo ena amene anakhazikitsidwa mdziko kuti munthu akakhala mdziko nthawi yayitali kaya wana zaka zisanu kaya wana zaka 10 wakhala mdziko muja ukhoza ndithu kulembetsa kuti ndakhala mdziko muno nthawi yayitali ndikugwira ntchito muno ndikuchita za malonda ndimafuna kuti ndikhale nzika ya dziko. Matha kulembetsa pali lamulo lolola kuti munthu uja akhoza kukhala nzika by registration and naturalization. Izi ndi zimene zithu zili mu constitution. Ya marriage yo nzibambo nayeso ngati ine pano kuti mina ndikatenge wanga ku Zambia akhala so si nzika ya Malawiso. Pomwe ngokamba nzimayi. Iniyonso ngati nzimayi pali mtima lamulo lake lonjezera mwina tiwiri titatu. Kwa nzimayi. Mwakatenga mzibambo ngati nzimayi makatenga mzibambo tingatero.
kapena mzibambo akutengani kamwatengana okusonyeza kuti ine ndikakhale nzika kumene kwachokera mbamboyo hayi ndithu ndikungofotokoza kuti kumbalira lamulo la mdziko mu constitution by marriage mzibambo akatenga mkazi okwatira komanso mkazi akatwakotera ndi munthu akunja moonjezera mwina tifuti zitowa yang'ana tiwiri titatu nawo sakhozopezeka kuti ndizika. Yeah, so by birth unabadwira mdzikomo, by descent makolo wako, by marriage ukaruda kwatirana ni munthu dakamtenga bwera naye mdzikomo cheko uli Malawi amene uli nzika kale, by naturalization and registration malamulo kakhala kuti wapanga zina wakhala nthawi mdziko ndikuti zika imeneyo. Tsopano zika ndi munthu, is the human person, an individual munthu. Ndipo kuti munthu ukhale uitanthulira kuti zika kumene achokera kale kwa Greek amati citizen dachokera poti city mzinda ndi anthu amakhala mu mzinda muja amati iwe citizen umakhala mu mzinda ndi pali zokuyenereza zoti utsate ndi zoti uchite. You have rights and you have responsibilities and duties. Ndemava kuti kuli Bill of Rights zokuyenereza fandiwe munthu okhala mu mzinda and responsibilities zoti uchite ife choti ukhala mu mzinda. Dzina la zika mchingerezi citizen dachokera kumene ku Greece pamasiku kuti kaona history yathu tiyambuyo mumbiri yacho yamba zaka zoti zongobwera mbuyo mwina zaka zisanu choncho. Nde citizen ndi nkhani yayikulu. Unzika umeneyo ndi nkhani yayikulu kwambiri chifukwa motsendeka kumaliza tsifunso munafunsa ino kuti ndi ndani. Nzika amene ali citizen ndi amene ali the primary asset of a country. Tikubwerera ku nkhani zija takhala makambirana zija. Ngati dziko ili ndi chinthu choyeno chilemekeza chimene chimapanga china chilichonse mdzikomo, it's the population, it's the individual. Zika munthu popanda anthu palibe dziko. Madziwa anthu amanena mwambi kuti dziko ndi anthu. Makhala chipululu choncho si dziko limenelo. Dziko ndi anthu. And the citizen is the primary asset. Munthu ofunikira chinthu chofunikira kwambiri mdziko monse. Chifukwa chake ndinati tikambe chifukwa tikachoka 1964 kuli Dr. Kamuzubanda ngati president nthawi imene constitution tavota mabwera 71 aiti kind one party state kumabwera 94 kubwera Dr. Bakiri Muluzi kuyamba kuti tamba no multi-party democracy reintroduced kumabwera mpaka na kudzafika pa nthawi ya Bingu wa Mutharika, Professor Bingu wa Mutharika kunena kuti no ifeyo tichite focus on development. Bakiri Muluzi amati tichite focus on my rights ndi inali politics of that time and multi-party democracy zipaniza mbiri political pluralism. Mosemo tinali ndi zika koma zika ija imachita zinthu moyenera ndi mmene ndale zikusinthira. Ndeyo sonkumadzifunsa kuti tsono mmene zasinthira ndalemo ine ndi ndani ndipo ndikhale munthu otani ndipo nzichita zotani. Ndipo zimamachita so nzika zimene zimakhuza so ndale kuti Dr. Banda atenge mphamvu mdziko muno zika za nthawi zimene zati situgwizana nazo utsamunda ndeti sinthe. Nde zika imapanga zinthu zokhudza mmene ndale ziyendetsedwe ndi chuma komanso chuma ndi ndale zimakhudza so mmene zika imadzionera iyo mwini ndi mmene madzikhulupirira kuti ikhoza kuchitira zinthu. Kaubale kamene kankofunikira fa chakati ukamba za zika ndiye kakhala ka usintho choka 1964 kubwera pa chaka cha 1971 timati one party life presidency. Kenako mabwera 1994 kubwera Dr. Bakiri Muluzi azipane pakhale political pluralism multi-party mpaka nati serevera ntaya kubwera Dr. Professor Bingu wa Mutharika kuti nono tikhale very focused on development is dachita zonsezo kukhudza zika fa chake nkhani ndiyofunikira mayi. Nkhani ndiyofunika kuti tikhazikikepo mwapita ku history yokhudza naso ndikuti nzika ndi democracy ndi chani mwangokhala ngati mwangokambapo kuti tikuchokera pati. Ndifuna kuti tikhazikikepo chakutsogoloko koma ndibwerere mbuyo pang'ono pa nkhani yokhudzana kuti kodi chimapangisa nzika ndi chani. Pali nkhani yayikulu ya influences chingerezi zimene zimampanga munthu kaganizidwe kake kuti ziti uyu ndi Malawi ndi zika ya ku Malawi ikusiyana ndi nzika ya mwina ku Tanzania kapena ku Zimbabwe. Pamakhala zinthu zimene zimachitika ndi mati ndifotokoze ngati mungandilole. Pali zinthu zisanu. Choyamba pali chikhalidwe, chachiwiri pali chipembedzo, chachitatu pali maphunziro,
chachinayi paliza kumva imva ma wireless akanema ma wireless imene ndipo chachisanu pali ndale zimene zimachitika ndifotokoza mwachimodzimodzi ndiyambire pa nkhani yokhudzana ndi munthu kuti zimene zimampangitsa kuti azikhala nzika yokuganiza munjira inake ndi imene amadzionera zimachokera pa chikhalidwe chimachokera pa khomo pameneyo munthu abadwira makolo ako zimene amakhulupirira chikhalidwe chimachokera ku mtundu wako mudamva anthu akunena kuti ndine mlomwe ndine mtumbuka ndine mchewa kumeneko kuli zinthu miyambi imene idakhazikitsidwa kuti ayi ngati uli mchewa ukafuna kukwatira wena uchita izi ngati uli mchewa pakakhala mulandu timapanga chonchi timaweruzana motere kati mpabanja ngati ndachewa banja yayi iweyo ndiwe malume awanda aphako wayang'anire kati tikapita kumpoto amanena kuti ukafuna kukwatira poti ndiwe munthu mtumbuka ulipire utenge mkazi wena kuti ulipire makobiri pamene paja uloole zonsezo zikuchoka kuchikhalidwe kuchoka pabanja kuchoka kumtundu wa munthu kumene amakhala ndezimampangitsa munthu aziganiza munjira ina yache ena mpaka na amaononga tikalowa kumeneko ngatizika kumaganiza kuti muna chikhalidwe chawo nchoposa chikhalidwe cha anthu ena koma izo nchabe zoti anthu adangwirizana kunena kuti ayi tosefe ngofanana inu mukantenga mulomo mwikapa muntenge mtumbuko mwikapa nde angofusa kuti ndi uti simuloza ayi fuka izo zimene tikunena pano zongozana kumtunduko kuti mukatere kumomvena kunena kuti ayi ife nganzeru posawa ife ngodziwa ndalama posawa zimene zija zimangoti angoyika pa anthu kunena kuti moti sizoone ngobisalira amene amankhula chonchi jaja angofuna kubisalira kumtundu kopa kuti mumuona iyeyo ndamabisalira kumtundu kuja koma zonsezo zimene zimampangitsa munthu aziganiza munjira ina yake chikhalidwe pa nyumba pako ndi kumtundu kwako kumene ukhala ndiye pali nkhani ya chipembedzo nchinthu cha mphamvu kwambiri pamoyo wa Malawi mukudziwa religion is a very powerful force. Yes. Religion imakupatsa ma values zimene umakhulupirira munthu kuti nzofunikira. Religion imakupatsa ethics kuti udziwe kuziganiza kuti ichi nchokhoza ichi ncholakwika ichi nchoyipa ichi nchabwino umazidziwira zimenezo ku chipembedzo. Sindikunena kuti zoyera nzakuda zija zinabwera ndatsamunda kufuna kuipitsa kuti chinthu chakuda nchoyipa choyera nchabwino poti ngoyera makhungu awo ine ndikuitsa mawena chabwino choyipa chokhoza ncholakwika zijamva kanena kuti ayi oyera mtima zatsamunda zimene zija kuti anene kuti dziri wabwino mtima okoma mtima okay zimene zija zinali zanakhoma mtsamunda kuyika munthu wa mutu mwa ife anthu akuno koma ngasi kumene chipembedzo chinachokeranso na inde koma tisiye zimene zija umafunika utsitsimuka munthu kutulo ndiye zimene amakamba anthu kunena kuti ayi tikuona kuwala mdima chani zimene zija zinabwera ndi mzungu kuti atseke bongo wa munthu akuda aziti akaona chinthu china chonse chakuda aziti nchoyipa pamene musayawale mkamagona tulo matseka maso ufuna mdima omweyo kuti bwanji simuyang'ana nyali mkamagona unakakhala mdima oyipa mwezi mutseka maso pogona kuti mpomole yone nkhani ya tsiku lina koma chipembedzo nchamphamvu chipembedzo chimampatsa munthu kuti ambe kuganiza munjira ina akazidziwa kuti ayi chincholawa ngati mukapita ku chipembedzo cha Chikhristu akunena kuti mamuna mmodzi mkazi mmodzi izi zimene zifunikira mukapita ku Chisilamu tinganena kuti ndi chimodziso ngati timalamulo tinatake kuti anthu adzikhala moyo wolongosoka pakhale dongotsolo pa dziko lapansi ndi momwe ndithu kuseri kuti mayika mphamvu yoti zimenezo uyu adamva kwa chauta uyu zinabwera adamva kwa chauta ndiye zimene zija zimampanga sozika religious beliefs kuti akhulupirira kuti choona chenicheni chabwino nchiti choyipa nchiti zimampanga so citizen zimene zija ena amazigwiritsa so ntchito zomwe zija kupanga zinthu zimene akufuna dziko lapansi pano ndiye pali nkhani ya maphunziro ndikukamba gawo loti kudziwa zinthu komanso nkupeza luso chifukwa ngati zika kuti ukhale ndi phindu kwa anthu amene umakhala nawo kwa iwe mwini wena kuti ukhale ndi zina zake zimene umadziwa zoti ukhoza kugwiritsa ntchito kudzipangira chuma self sufficiency ukhale ndi luso loti ukhoza kupangira zinthu kupanga katundu kapena kupereka kugwira ntchito ina yake ya phindu zonsezo zimampanga zika kusonyeza kuti apopo musanapite kusonyeza kuti maphunziro tokukambawa si opita mkalasi wokhala yayi okay tuyeneka titsindikenso pamenepo maphunziro osiyanasiyana munthu ukhoza kupeza luso kudzera kukhala na apprentice kubaso kulemba ntchito pamalo iwe pamene pachakuyamba kuphunzira kuti anthu amene akugwira ntchito amapanga zinthu bwanji
kaya tisise pa garage pamene mudziwa pala makanika ambiri sana kalowe mkalasi nkhale zimafunikira ndithu nthawi zina udzuwa zina zake kuti mwina upite ku technical school ukaphunzire kalaili chete mati kunali sita ndi guilds amakaniki likhopo kuti mwina pano pazilipo ma technical colleges zimene zimampangazika chifukwa kuli nkhani yonena kuti Zika ina okhala munthu kuti akhoza kuchita zinthu zothandiza akhoza kuchita zinthu zothandiza iyeyo tsono kumaphunziro luso ndi maphunziro kudziwa zinthu munthu kukhala ndi luso imene education ndeba ndino nkhani imene ndanena kale yonena kuti za kumvaimva mawayilesi akanema zimene social influences ukayotenga ujeni newspaper werenga kodi zotero kumva kwa wireless boma yulengeza izi ma podcast tukamba panowa zonsezi zimapita munthu nkamba udziganiza kuti kapena mwina tupena pakene sindimadzimvetsetsa bwinobwino pandekha izi ndawerenga apa zakuti munthu anthu akumatere ndikuti ineyo nkumadziwa za dziko lapasi ndi mmene izo zimakukhudzira iwe ngati munthu kumapero ndiye kuli ndale basi zimakhala kunena kuti anthu ali mmene muja ndi malamulo na kuti tikatere tibwere pamodzi tipange zotere kuti tenge mphamvu choncho ndiye pamenepa ndipotseka pali zinthu zimene zimayang'anira tikafika uchikhalidwe pali mafumu pali mabanja pakhomo pako umachokera iwe tikafika kumaphunziro pali masukulu pali malo amene munthu amathoka pangako za technical kuphunzira zinthu nzintchito ma university amene ali ndi udindo umenewo komanso ophunzitsawo kapena ophunzitsaso tikafika kuchipembedzo ndiye kuli mipingo yathu ya Chikristu kuli mizikiti kuliso zipembedzo za makolo zina zimene mazimva ngati pano pako wambo kutchuka kuti mbona ndi chipembedzoso pachokha kuliso anzathu amapanga mangongo amati ma Rastafarians chipembedzeso chikulolezedwa pa malamulo athu adziko ndiye kuli mabungwe amene amang'anira mbali amang'anira mbali imene ya chipembedzoyo chikhalidwe ndafotokoza kale kumaphunziro ndafotokoza tikafika ku ndale ndiye kuli zipani ndi zimene okhala kuti aya kuti ukhale member wa chipani chino uyeno okhulupirira izi ngati zimene zochitika mwina mundifotokozere ndino koma dziko lonse lapasi munthu mangokhala member wa chipani chifukwa chona kuti alongwa kwa chipani chimenecho pamakhala zikhulupirira pamakhala kuna uroke ngati feyo ngati kwapita kwa dziko ngati ku United States tingwerekeza chitsanzo khale nkutali kuli Democrats kuli ma Republicans awa ma Democrats amakhulupirira kuti zinthu za equity welfare social collective support system john ma Republicans amati ayi ende kuti ife timakhulupirira individualism mwachidule ena amakhulupirira kuti munthu akulimbikitsa nkhani kuti munthu adzimire payekha ma Republicans uko ma Democrats akuti ayi inde koma tizithandizana amene muli zochuluka pa tsankoni wena amene alibe ndiye chipani chimene okhala ndithu ndi zimenezo nthawi zina mukamva Malawi Congress pata ankati tilingodya zinayi ADP amanena kuti ayi chitetezo chitukuko chanja pamene okhala china chake chimawolowera chipani osangoti potanzako amapita kumisonkhano imene umangotsata ayi zipani ndithu zimapangazika ndithu amene ali ndi mphamvu yeniyeni yonena kuti awa wati kuwapatsa unzikawo ndi ndani ndikufunsa izi chifukwa chani chifukwa chonena kuti mu lamulo limene mukunena mukupanga rifatu limene linakhazikitsidwa mu 1966 limene lakhala likumakonzedwa mu zaka zingapo tikudutsazi muli section ina yake imene imafotokoza kunena kuti nduna ili nayo ufulu at that particular time yopanga decision yonena kuti Nkhalambawa apatseni chani ku citizen ndifuna tikhazikike pamene popo kuti kodi kwa anthu amene tikumapatsawa tikumatsatadi kapena ndondomeko zoyenerera kapena mphamvu tangopereka kwa munthu mmodzi kapena munthu wina atha kungodzuka lero kuti fa choti ine ndimagwira ntchito ku immigration awawa ndiwaziwa ndanzanga amapanga business m'Malawi muno akufuna unzika ndipo lamulo limanena kuti titha kutero mkungu apasa chiphaso choti wacha akhale nzika sikwa kwambiri ma zimene mwanena apazi ndi zinthu zimene aliyense akudziwa kuti ndi mbali imodzi imene anthu akudandaula kunena kuti pali anthu ena amitundu ina amene nthawi zina amatofika mdziko mwathu muno ndi kupempha kuti apeze passport kapena apeze national ID pali unduna Home Affairs umene umang'anira za malamulo amenewa ndipo kundunako kuli ndondomeko amatsata kuona kuti munthu wakwaniritsa zimenezi zija ndinafotokoza zili mu constitution mwathumu
kuti ali pa gawo liti kuti munthu ameneyi akukwaniritsa kuti timpatse uzika. Ndi nthawi zina poti munthu adamulenga motero pali wena amati akafumbatitsa kangachepe amathaonera kuti ayayi tingolenga kuti munthu adachokera kwakuti kupita kumaloko mwina kumpeza fumu talembani apa mune kuti adachoka mmudzi muno otenga zimene mapepala zimene zijankwira zoboma nkukayendetsa nkumpatsa munthu chozika. Uwo ndi mlandu ndiphwanya malamulo. It's providing false records to a public officer, falsifying records, public records. Ndi milandu ndithu zimene zimachitika ndi mmene kuti dziko muli wanthu otero. Koma mphamvu kwa mapeto penipeni ndikhulupirira kuti mudamva kuti amati ayi Minister of Home Affairs ndithu asaina ndithu kuvomereza finally kuti anthu atapa mapeto pake kuti anthu anatsata zonse zofuna kuunika ndanena kuti amakhoza kukhazika ndiye waja basi ayikapo dzanja chidindo chawo kunena kuti munthu amene akhalezika. Ndondomekoyo ilibe vuto ndi pamene anthu akutenga umbono onama karuchoka kwa fumu kuti munthu adachoka kuti ndiponso kugwiritsa ntchito ziphaso kapena mapepala olakwika kuti ampatse munthu uja uzika. Ndi zimene zizikunka nachulukira m'dziko la Malawi zikuchitika ndithu machitanso kumva anthu ena kuti angati kuli dziko lonena kuti unzika umaphweka nkuti mwina tikapezenso malo mosavuta ndeti lowere kutiko ku Malawi. Tingapange bwanji kunena kuti mwina ndondomeko zizikhala zoyenerera izi zimunena zomapereka information yolakwika kuti tikhale ngati tachepetsa chifukwa chonena kuti pamapeto pake amene amaphinjikanso kwambiri ndi nzika yeniyeni ya Malawi imene tikuyika mbali. Kwina kundifuna tikambirana zokhudzana ndi udindo wa anthu amene amadzabwera nkudzatenga citizenship komanso ndi nzika zenizeni za Malawi kuti titsindike kuti tizisiyanise olo mwina kapena tiziphatikize. Komano tingapange ndondomeko zotani azidziko fuati kufuna zoti zitha kupereka malingaliro athu mu kubweretsa mwina ma solutions lamulo lili apopo tingapange bwa fusa lito mkhozo fusa pa zinthu zambiri zimene zimakhudzana ndi anthu kuphwanya lamulo la boma pa chifukwa cha katangale kuti alandira ndalama akuona phindu. Pali mabungwe tikuti adakhazikitsidwa pali Anti-Corruption Bureau khozo kamba zambiri za ngati kukwaniritsa kapena kukanika. Mabungwe amenewa maundunawa muli anthu amagwira ntchito amene muja amene ali nzika iwonso ali ndi udindo owulula zinthu zimene zikuchitika umeneko mchingerezi mati whistleblowing kuti apa ndaona kuti ndikupatsidwa zinthu zokuti sizikuoneka zokhulupirika kwenikweni kuti timpatse munthu wina uzika mdziko muno. Atha unyamukako azipita ku mabanki ukabwereka ndalama azithopeza nawo nthaka malo mdziko muno koma munthu amene zimene ndikulandirazi nkhalena kuti nzoona ndikuona kuti sizoona. Whistleblowing kupita ukafotokoza ku mabungwe oyenerera kuti aone zimenezo kandi ku police kandi ku Anti-Corruption Bureau ndefa chake nkhani ya udindo wa nzika ndofunikira chifukwa mabungwewa sangatha kukwaniritsa zinthu ngati inu anthu amdzikomo simukutengapo udindo ndi mbali yoti muzinena zimene zikulakwika. Lamulo limakhalapo inde lofunikira koma kuti lamulo lija litsatidwe compliance ikhale lamulo lija litsimikize enforcement paliso gawo yazika kuti yena kutenga udindo onena kufotokoza likamaphwanyidwa lamulo kapena akukayikira kuti lamulo likuphwanyidwa. Nde udindo wa nzika sikungokhala kudandaula ayi koma madzoti apa pachalakwika ndikupita malo oyenera kana kuti ine pali izi ndizi kazika kuti wangomva unaziona kumene makhala koma solo zika kunena kuti kumagwira ntchito mboma in a ministry of home affairs whichever ministry kaya ndi malo kumene anthu amapanga register ma business umagwira umeneko ukuona kuti munthu wabwera pano yakuti ndi Malawi koma sizikuoneka bwinobwino kuti Malawi kwachokera pati. Zonsezo ndi mawu zoti zika maudindo azika kuti ayinakuganizira. Zimene mukamba zindizoona Nkhalamba anthu ena so amene akuti mvera atautsimikiza kuti zimene mukunena zindizoona koma kuli ma system
mu podcast yathu yambirira ija tinakambapo nkhani yokhudzana ndi ma systems kapena ndondomeko zimene zimakhala osati zabwino eti koma zosalongosoka zimene zimakhala kuti zinakhazikika m'malo munja. So pano iweyo longathe kuti umbwera kumene kuko odzadzidwa ndi mzimu wabwino paja mwati tisamati mzimu woyera ndi mzimu wabwino ukupita kumalo kuja ukanena kuti ukuona kuti china chake chimene chikuchitika sichoyenerera koma pamwamba pako pali anthu mwina 4 or 5 onena kuti kudya kwawo kuli pamenepo ndondomekozo zikuyeneka kuti ziziyenda mmene iwo anakhazikitsira osati mmene boma linakhazikitsira koma mmene iwo anakhazikitsira kuti ziziteka. Iweyo ungatani ngati Malawi chifukwa choti pomweponso ngati Nzika ukuyeneka soti upeze phindu chakudya choti ukadye upeze malipiro ukakhala kuti wapanga ma whistleblowing ngati mukunenawo oti mwina sale mu systems olo mwina zinangoyikidwa kumandi papepala koma sizikuchitika akuzindikira kuti ndiweyo ukhala kuti uli m'mavuto kusonyeza kuti chinthenda ichi chitu chikamba cha corruption chikuchokera patali. Kunkhani iyo teteza Nzika kuti tionetsetse kuti Nzikayi ikulemekezeka pa zinthu zimene ikuzindikira ndi kunena kuti zikuyeneka zichitike molongosoka tingapange bwanji. Kuli ndithu malamulo athu protection of whistleblowers. Okay. Kuti you can be anonymous. Nthawi zambiri ndicho nchokumene ukakhala whistleblower makhala anonymous sikuti amene alandira nkhaniyo kandi ku anti-corruption bureau anena kuti aitera ndiro chokwawo kuti wakuti. Zimene zidayikidwa malamulo a dziko kuti apewe zimene kunena ino kuti munthu akatero ndi anthu achalimbane naye nchotsena ameneyi kapena nchiteni chipongwe cha mtundu wina wake. Ndikufuna onena pano kuti ineyo as far as ano mene ndidziwira munthu akakhala kuti ndi whistleblower amakhani ma protections. Komatu palibe chinthu chimene chili mtanthauzo chimene munthu amachita kupatuka ulimba mtima. Chilichonse chinthu kamachita ukatsogoza mantha chimakhala kuti kuphula kwake zimene upindule pamenepo zimene uone pamenepo zotsatira zake nzoperewera. Ndiye munthu ngati udatsimikiza kunena kuti ine dziko lathu lili malikonda pabwera munthu achoka kumayiko amene aja kuli mayiko ena amene adatchuka zimenezo kuti amakonda kupita dziko la ini kukanena kuti ndipatseni passport ndipatseni uzika kuti azipeza zinthu phindu mdziko muja anthu aja abwerewo kuchita kuona zili ndiwe kusankha kuti ineyo udindo wanga ku dziko lingotani. Munthu aliyense akuyenera kuona kuti iyayi udindo wanga ndoteteza malamulo a dziko lino. Tidakamba kuyambirira kuja podcast yoyamba kuti dziko pali anthu pali nthaka komanso dziko ndi malamulo. Mukati mdziko muchotse malamulo musungunule malamulo palibe dziko pamenepo. Ndoti pankhala malo anthu oti amafika nkuita zimene angafuna. Ndi udindo wa munthu ndithu kufunika kufotokoza kwa anthu amene ali ndi ntchito imeneyi yokuti munthu akaphwanya lamulo limenelo kati ndi nduna kati ndi munthu ndi wamkulu nga even PS ayankhe kuti zimene zidafika pamenepo bwanji. Ndi udindo wa Nzika iliyonse. Sonsezo ndi udindo wa Nzika. Koma chimodzimodzi Nzika ili ndi udindo mu kupanga chuma mdziko. Kuti akadzuka iye andipange zinthu zoti tikhale chuma muno tizipanga katundu kaya kudzera mulimi kaya kudzera nzopanga zoterozo. Mabungwe osewa ali ndi udindo opanga munthuyo kuti Nzika yathu ikhala yotani muno. Ino anthu andale watusuta amagwawo ngati matalalayi. Anthu amene wakuchokera m'midzi mwathu achokera m'makomo mwathu. Kaganizidwe kawo kachokera kumene adachokera iwowo. Zimene amakhulupirira iwo zimene amakhulupirira iwo choka kumpingo kumaphunziro pakhomo akulirayo kumitundu kwawo ndi akamapanga zinthu samane kuti anthu andalewa ngati kuti kapena zimenezo zachito choka ku Japan ena takula nawo makomo. Zikomo kwambiri Dr. Nkhalamba chifukwa chobwera kukhala nafe program imeneyi. Ndi kupempheni kuti mukhalepo mpo Sabata yamawa pamene tidzakhale tikupitiriza nkhani yokhudzana ndi Nzika ndi udindo mdziko kapena malo amene tikukhala. Dzina langa ndi Rachel Muhango. Mwakoma nonse.